Pak? Batuknya tidak boleh seperti itu ya Bu ya, karena kita mempunyai etika batuk yang benar. Karena dapat menularkan penyakit yang ada di lingkungan sekitar Ibu. Oh, gitu ya Pak? Iya Ibu. Bagaimana Pak cara menggunakan etika batuk yang benar? Bisa dicontohkan? Baiklah Ibu, saya akan menjelaskan cara etika batuk yang baik dan benar ya Bu. Oh, baik Pak. Iya Ibu. Inilah etika batuk yang baik dan benar. 1. Gunakan lengan bagian dalam baju Anda saat batuk. 2. Tutup mulut dan hidung Anda menggunakan tisu atau sapu tangan. 3. Segera buang tisu di tempat sampah. 4. Cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir atau mencuci tangan dengan hand rub. 5. Saat Anda flu atau batuk, gunakan masker agar orang lain tidak tertular. Jangan lupa, mulailah hidup sehat dari diri sendiri.